أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, аварагасул хӀадис буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, как диналъул хӀуби бугин, гьеб эхетизабурав, гьеб битӀизабурав чияс гьес дин эхетизабунилан абун. Гьединлъидал как буго бищун нилъеца кӀвар кьезеги рекъараб, кӀудиял чагӀазги жиндир хӀакъалъулъ гӀемер цинги кӀвар кьолеб букӀараб. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ахирисеб рухӀ, цинги рухӀ бахъилалде цеве вереги нужеца какалда тӀадчӀей гьабейилан абун васият гьабулаго аварагги ракьалдаса араб. Къиямасеб къоялъги тӀоцебе нилъер хӀисаб жиндалъун байбихьулеб жо. ГӀакълу бугев чиясги абулеб букӀараб жиндир хӀакъалъулъ, как бугила гӀумруялъго балеги букӀунеб, базеги лъан бахъунареб жо абун. Гьелъие гӀоло цинги аварагасги гьедин кӀвар кьурал, кӀудиял чагӀазги кӀвар кьураб жо бугелъидал, цинги нилъер районалъул росабазул имамзаби данделъун, цинги районалда жанибго какалъул, как баялъул уровеньги борхизабизе, алхӀам-аттахӀиятги битӀизабиялъул нияталда нилъер районалда тӀобитӀулеб буго конкурс. Цинги анлъго батӀияб категориялдаги рикьун, цинги жакъа тӀоцебесеб къоялъ буго 36 соналъе тӀадехун араллъун ругел бихьиназул батӀа, руччабазул батӀа конкурс. Гьеб конкурс гьабиялдаса мурад буго цоял цере ккей, нахъе ккей, бергьенлъи гуро мурад буго, мурад буго аслияб мурад, цинги какалде кӀвар кьей, какил уровень борхинаби. Аллагьас кинавниги бусурманчиясе тавфикъ гьабеги, Аллагьас нилъер тӀад фарзу гӀайнлъун гьабураб фаризаяб как, исламалъул бищун кӀудияб рукну, диналъул хӀуби къачӀазабизе, эхетизабизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.